Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv coj peb los saib ib qho teeb meem tab tom tshwm sim tshiab tshiab tam sim no kub heev li na. Qhov teeb meem tshwm sim no yog muaj ib tug poj niam Hmoob, nws tau tuaj iab liam tus tswv hab nyom hais tias tus tswv hab ntawd muab yuam quab yuam deev no na. Ntawm no tus poj niam tab tom tuaj yom, tab tom tuaj yuav ib qho khoom nyob ntawm lub hab ntawm no. Tab tom tuaj yuav pawm na, tuaj yuav pawm ntawm tus tswv hab no. Tus tswv hab no nws kuj yog Hmoob ib yam nkaus thiab yom. No ces tus tswv hab tab tom los muab hnab coj mus ntim pob pawm no rau tus poj niam. Nws kuj tau them nyiaj ces nws tau rov qab lawm na. No yog lub koob voos cos nyob nram qab tsev yom, nws kuj tau tuav tau tias lub sij hawm tus poj niam ntawd nws rov qab nws xyov nws mus ua dab tsi, nws kuj tau mus nres ntev ntev tos thiab yom, kuj tsis paub tias yog nws xav li cas tab tom nrhiav tswv yim los kuj tsis paub thiab. Nws tab tom mus, tej zaum nws kuj nrhiav lub tswv yim los yog tab tom xav yog tuaj ua phem los yog tias tuaj ntxeev siab rau tus txiv neej tus tswv hab ntawm no na. Sawv daws saib os. Nws kuj tau nres ntev heev yom, tam no tseem yog 4 moos 37 xwb yom. 4 moos 37 xwb ces tsam no kuj yog 4 moos 39 nas this los yog 4 moos 40 no nws kuj hais nws cov neeg los yog cov niam cov txiv los kuj tsis paub thiab yom, sawv daws rov qab tuaj hais no na. Mus tau li 10 tawm nas this los yog 20 nas this xwb nws kuj rov qab tuaj kiag lawm thiab. Coj sawv daws tuaj coob npaum li no na, sawv daws los kuj yog tias mob siab nrog tus poj niam mob siab los yog tias sawv daws tuaj saib seb yog zoo li cas no yom. Sawv daws sib npaj siab saib os. Thaum sawv daws tuaj coob coob yom, sawv daws tuaj coob coob ces tau tuaj hais tus tswv hab no thiab. Tab tom tuaj txog qhov no yom, lub koob, ib lub koob nyob hauv hab, ua rau nws kuj ceeb tag thiab kuj tsis paub yog tias yog tim li cas thiab teeb meem dab tsi tshwm sim yom. Lawv kuj tau tuaj hais li ntawd ces ua rau nws kuj ntshai thiab tab sis mas lawv kuj tau hais li os tus poj niam hais yom, tau quab yuam muab deev no tab sis nws kuj tsis lees thiab. Peb thaub video tso. Peb thaub video tso. Tsis yog. Koj hais zoo zoo, koj hais zoo zoo na. Koj hais zoo zoo na. Koj tsis tham thau na, koj tsis tham thau. Koj hais zoo zoo na. Tsis yog. Hais zoo zoo na. Koj hais zoo zoo. Kuv yeej tsis paub li na, koj txhob lam tau lam liam kuv li koj na. Koj txhob lam tau lam liam kuv na. Kuv muaj koob moo coj zoo zoo na, kuv muaj koob moo coj zoo zoo cab deb. Kuv muaj koob moo coj zoo zoo cab deb, nej txhob lam tau lam hais no rau kuv lauj. Ua, kuv muaj koob moo coj zoo zoo kuv tsis paub li, nej lam tau lam tuaj ua li no. Txawm yog tab sis koj txav deb deb no, koj txav deb deb no. Kuv muaj koob moo coj zoo zoo na. Kuv muab koj txhom roob los twg? Txhom roob hauv txaj yog, tab sis koj muab kuv rab riam cia no tso. Kuv khuj koj twg? Kuv khuj koj twg? Kuv khuj koj twg? Khuj ntawm no yog puas yog? Kuv muab rab riam coj los khuj kiag yog puas yog? Kuv muab rab riam los khuj koj ntawm no yog puas yog? Puas yog? Khuj hauv txaj. Kuv tsis tau khuj na, kuv tsis tau khuj na. Nej saib na, tus poj Hmoob no, tus poj niam no tau tuaj ua heev tshaj plaws yom, coj cov neeg no ua heev tshaj plaws rau tus tswv hab no thiab. Ub, nws kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws thiab na. Yog tau ceev faj txhua leej txhua tus yom. Tej yam tshwm sim zoo li no sawv daws kuj tsis paub thiab, tus neeg yog xav li cas zoo li cas los kuj muaj yom. Sawv daws kuj tuaj ua heev tas zog li na. Thaum sawv daws tuaj coob coob chim siab mas sib thawb ntog vij voog li no xwb na. Sib taw tes ntshis ho sib nkaug tes mas tus yuav ua li cas yuav hais li cas los muaj na, tus yuav xauj li cas nws. Nej saib os, ua heev tas zog li na. Tim tib tug poj niam no nkaus nkaus xwb ntag na. Thaum sawv daws tuaj coob coob no yeej xav tias yog tus tswv hab ntawd xwb no yom. Tab sis tam sim no lawv hais mus tsis mus tsis los ua am naj kas pub khoo lawv kuj tuaj thiab, lawv kuj tuaj hais thiab yom. Thaum zoo li no lawm, laj tham yog dab tsi yom? Laj tham yuav tsum yog qhib lub koob mus cos no los rau sawv daws saib, rau am naj kas pub khoo lawv saib saib yog muaj puas muaj mus qhov cim thiab yom. Thaum zoo li no lawm, lawv saib tsis muaj laj tham dab tsi, kuj yog tias tus poj niam ntawd iab liam rau tus txiv neej tus tswv hab ntawd xwb yom. Yog li tus poj niam ntawd nws kuj tau kho nyiaj kho txiaj coj los kho ntsej kho muag ntawm tus tswv hab ntawd thiab yom. Kho poj niam me nyuam, kho ntsej kho muag, kho niam kho txiv, kho am naj kas pub khoo npab no, rau qhov tias nws ua kawm dhau lawm yom, ua tsis raug kev raug cai txhob txwm tuaj iab liam ib tug no xwb. Yog li ntawd, nws kuj poob nyiaj poob txiaj coj los kho tus tswv no yam ntau kawg nkaus li na. Thaum poob nyiaj poob txiaj no lawm yom, yog tau los thaij duab ua laj tham thiab hais tias tus poj niam no nws poob nyiaj ntau npaum li cas coj los kho ntsej kho muag kho cuab yim neej ntawd thiab yom. Yog li qhov no nws kuj yog ua ib qho kev kawm rau txhua leej txhua tus thiab ua ib qho pom rau qhov tias ib txwm tsis tau pom dua zoo li no kiag thiab yom. Qhov no nws kuj yog ib qho xwm txheej txawv kiag thiab. Thaum zoo li no lawm lawv kuj poob nyiaj poob txiaj poob qaib poob npua, poob qe tej coj los dej cawv tej coj los ua plig kho cuab yim neej los yog tus tswv hab no tag nrho cuab neeg thiab. Kuj tua qaib tua npua coj los hu plig khi tes no thiab yom. Kuj yog poob ntau kawg nkaus li na. Ntawm peb ua neeg nyob tsis txhob mus iab liam ib tug yom. Thaum zoo li no lawm, yus yog tus swb yus yog tus mus ua tab sis yus tus swb thaum no ntuj yeej pom. Yog li peb ua neeg nyob tsis txhob xyaum mus ua tej yam zoo li no nws tsis raug kev raug cai los yog tias ib tug saib tsis taus ib tug li no. Peb yuav tau xyaum txoj kev zoo xwb, tsis txhob xyaum li qhov video uas tus poj niam no tau ua li no na.